Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau review satu mainan, yaitu ini dia mainan restoran. Lucu banget kan? Nah, di sini kita dapat satu boneka yang imut banget. Terus di sini ada minuman-minuman kecil. Di sini juga ada sendok, garpu, dan pisau yang kecil banget. Di sini juga ada roti, ada kue-kue. Lalu ini ada kursi dan meja untuk tempat duduknya. Nah, di sini juga ada tuh makanannya tuh. Ini ayam goreng ya, dan ini ada carrot, wortel. Terus yang di sebelah sini, di sebelah kanan ada dapur. Nah, ini langsung ada teflon mininya, alat-alat memasaknya. Terus ini ada label label tokonya ya. Nah, di sini ada cemilan-cemilan, ada permen, es krim. Terus di sini juga ada susu. Oke, langsung aja kita unboxing. Oh ya, by the way, aku belum kasih tahu yang di sebelah kirinya dulu ya. Nah, di sini ada contoh-contoh gambarnya ya. Tuh. Oke, ini untuk yang sebelah kirinya. Sekarang kita coba ke sebelah kanannya. Nah, di sini ini sebelah kanannya. Dan ini yang bagian belakangnya. Oke, ini bagian atasnya. Ini ada talinya juga ya buat dipegang. Nah, dan ini yang bawahnya. Nah, ini dia tuh bawahnya. Oke, langsung aja kita unboxing. Oke, kita buka dari sini ya. Kita ambil guntingnya dulu. Hap, oke, ini guntingnya. Sekarang kita buka. Wow. Oke, kita ambil. Oke, kita ambil dari sini ya. Agak susah. Oke, ini sudah dibuka. Jadi kardusnya kita simpan dulu. Oke, ini bentuknya ya. Lucu banget. Oke, sekarang kita mau ambil bonekanya dulu. Oke, di sini dia ada talinya ya. Jadi kita gunting dulu ya. Oh ya, kita gunting dari sini aja deh biar gampang. Kita coba gunting satu dulu. Oh tidak, ini susah sekali. Memang agak susah ya karena ini keras banget. Kita ambil. Oke. Lagi. Oh, ini satu ya. Lagi. Oke. Ya. Nah, sudah. Oke. Bonekanya sudah. Oh, kakinya belum. Kita gunting. Bagian kakinya. Oh, sudah. Oke. Bonekanya ini dia. Wow, cantik sekali. Rambutnya halus banget ya. Tuh. Dia pakai dressnya berwarna krem ya. Terus ini sepatunya warna pink, lucu banget. Terus ini dressnya juga ada bunga-bunganya, matanya juga lucu. Tuh. Oke, sekarang kita taruh dia di sini dulu. Oke, lanjut. Kita gunting yang mana lagi ya? Oh, yang sebelah sini sekarang. Oke,
ini dapurnya kita sudah dibuka. Nah, ini untuk dapurnya. Oke, ini ada tempat buat taruh sesuatu ya, lemarinya. Terus di sini bisa dibuka nggak ya? Oh, yang ini nggak bisa. Oke, di sini terus kita dapet apa? Teflonnya. Terus di sini juga ada wastafel dan ada tempatnya. Tuh, lucu banget warna pink. Nah, ini untuk bagian belakangnya. Oke. Tuh, oke, kita buka ininya dulu kali ya. Oke, kita buka. Ini ada lakbannya. Ini lihat kecil apa deh? Apa? Ini apanya? Ini pisaunya tuh, lihat kecil banget. Nih, sama jari aku aja segini. Kecil banget dia kan. Tuh. Terus di sini ada centong, ya, centong mininya. Jatuh. Nah, ini ada pancinya sama teflonnya. Oke, sekarang kita taruh. Kita gantung dulu ya. Ya, jatuh lagi. Tidak, kita gantung dulu deh. Ini, dan yang ini. Oke, sekarang kita taruh di sini. Oke, kita pinggirin dulu. Oh ya, ini ada yang nempel. Nah, ini dia bungkusnya. Oke, next kita lanjut. Enaknya sekarang buka yang mana ya? Apa makanan aja dulu? Oke, kita makanan dulu ya, yang dimakan pula, dibuka dulu. Oke, sekarang kita gunting. Oke, kita tarik dari sini. Yang belakangnya. Juga kita gunting. Ada sulit ya. Oke. Nah, ini makanannya. Di sini rotinya, nggak tahu kenapa ya, ini ada bolong-bolongnya. Ya udah. Terus di sini juga ada kue bentuk matahari, ya kan? Ini bentuk matahari ya atau bunga ya? Udah, aku nggak tahu. Oke, di sini ada straplesnya, kita buka. Nah, oke, ini isi makanannya. Kita ini masih ada satu lagi, masih ada plastiknya. Kita buka dulu. Oke. Ini dia. Makanannya. Oke, kita ambil dulu satu ya. Nih, ada minumannya. Ada minuman yang mini. Terus apa lagi ya? Oke. Oh, ini ternyata tutupnya bisa dibuka ya. Ada tutupnya, ini bisa dibuka. Tunggu. Oh, yang ini memang tidak ada tutupnya. Kalau yang ini ada tutupnya. Oke. Ranches. Lalu ada donut. Lalu ada ini apa, alat untuk makannya. Yang kecil-kecil banget. Terus di sini juga ada apa, cemilan-cemilannya. Oke, kita ambil semua. Oke, kita taruh di sini. Oke, nanti kita susunnya nanti dulu, kita sisihkan dulu ya. Oke, next kita buka yang mana? Mungkin yang ini. Oke, kita gunting dulu.
ini dia kursinya, mejanya tuh. Mejanya ada gambarnya. Ini ada telur, kentang, sosis. Lalu di sini ada apa? Daging. Di sini apa ya? Kentang mungkin, atau ya ini kentang, lalu ini mungkin tomat dan selada. Oke, ini ditaruh di sini. Lalu ini dia makanannya. Ini makanan utama ya. Oke, kita buka. Oke, kalau ini ada garpu mininya. Nah, ini bentuknya love, ujungnya tuh ada bentuk love yang kecil, lucu banget. Oke, di sini kita taruh sini. Lalu ini ada piringnya juga, 2. Ada apa? Ini ayam goreng. Lalu ada wortel. Lalu ada piring lagi. Terus di sini ada cup, ada gelas. Terus ya ini gelasnya ada 2. Di sini juga ada sendok 2 dan piring 1 lagi. Tapi ini lebih besar daripada yang satunya. Oke, kita pinggirin lagi. Dan next, yang terakhir. Oke, ini sekarang kita tarik. Satunya lagi kita tarik juga. Keras sekali ya. Oke, ini dia. Oke, sekarang ini ada straplessnya juga. Kita buka. Satunya. Oke, ini dia makanannya. Oke, kita buka plastiknya yang di sini. Oke, di sini ada jamur. Wow. Jadi kita langsung taruh semua di meja dulu ya. Oke, ini dia makanannya. Ini ada susu, lalu es krim, ada permen juga, dan ini apa? Es krim juga ya kayaknya. Dan ini terakhir ada cupcakes. Oke, sekarang kita susun semua ya. Oke, ini untuk meja makannya sudah selesai. Next, ini untuk dapurnya. Untuk snacknya aku nggak tahu mau taruh di mana, karena kalau di sini kan nggak muat ya. Di dalam sini sih ada sendok-sendok. Jadi aku kumpulin aja makanannya di sini. Oke, ini kita buka lemarinya dulu. Oke, ini ada sendok dan garpunya ya, ada di dalam sini. Sekarang kita tutup lemarinya. Dan ini dia hasilnya.